Maukwatidwa nalikale osati maukwati amasiku. Amasona China. 2-3 days. Maukwati nalikale. Sindi kuzoa kuti anthu ena amachita mwaibwanji kutenga na ukhaokha ukhulupirika koma maukwati analikale. Bwanji sona. Kuti uyu ndiwe. Mwana wanga uyu. Amuna gani? Amuna ga kuti masiyo sidwa jojo mtu wa mai bambo ndikupita ana makalaso pachipinjo chani. Koma msadandaule manivu anabumbo ine ndilipo msada indi ndizibona mmene ndikapangire ndizikuthandizani sinatane nawe. This is the phase 1. Tisikati kukumana ndipo iwe ugonja ine tu ndizimveka ubwera tu nyumbawo. Iwe kaka ukubira kuti ukubira kuti ine kaka zote niziyambana ndiwe sitifuna wamva ndimakupewa ndipo simafuna kukuona ninakuuza kale ndinakuuza kale gaga Mutinda gaga bwana taimani gaga nimakupewa ine sinimafuna zoti ndizikangana ni munthu koma ndisiya ndizikhala ni mtendere wanga koma iwe pa iwe weka sinimafuna zokuti olonziya ndikana nawe iweya ukumva kaka simanifuna ndikunena choncho ayisiko ine simafuna kuti ndikumana ndiwe iye basi basi simana kuti basi ine simafuna kuti ndikumana ndi ndiye titie tizungoyangana tizoona kuti nkhani ziziyenda bwanji ndipo iwe gaga ukundichedwesa ndikuthamangira kwa mfumu wamva ndingamachedwe pano ndiwe ndati kwa mfumu ndiye basi mwina nkhani yachino yomweyonso iwe gaga basi akakuzana mfumu mwe nkhani aketi imene ndimafuna kuti ndikambirana apa kodi ukuli chani iwewe nanga simufira kuti simutifuna chanchani ndiyeni kuti abasi tiyeni muzimukhaya tabwera kuno time up ukuti chani nanga munthu simmabwera kuno ndiye ndakuonani ineyo ndiloya wanu mwanimvesa sono gaga zachibwana zako tuziona wina opanga naye okhala bwanji loya waino ndiye kuti basi tiyeni basi nyamukani muzipita makhoti mwanumo zikakafuna mboni osandifusa kuti gaga ukuti chani kuti iyo chifukwa pamene pomukuoneka ngati kuti ine ndingokuyimitsa ndipo afumu akuyitana ndikale ndiye ndikuona ngati kuti nkhani yonso mwina ndi imodzi gaga mukuti chani agaga basi akakuzana afumu omwe chifukwa afumu onse ndafotokozera gaga tanena kona Mtinda funa mzendo wabishesa kodi gaga ndakuza kuti ukundichedwesa ndikuti basi pitani naneso mwina ndizingobwerera ndiye ndikupita basi zipita tiona kuti zikhala bwanji ine kodi gaga tayankhula ukuti chani kuti nakasipena pache ngati nene zinthu mfuna mzindo tanena kuno ino simmabwerabwera sinimabwerabwera ya ndifane ndikuza kuti kuja kunsi kuja banyalo linata pano pakazanu zingomveka kayata kupanga chani pena mungupezeka agona kwina pena agone kwina pena agone kwina ndiye sizizwa kuti nawonso kumene kupanga chani ndiye ndingoza kuti kuja unata ningoza kuti kumene kuja unata ndiye mwina poti kapena mukupita kwa nasombe kuti siku mwanani pai ndiye mwina mukupita konko ukuyankhulatu zinthu zambirimbiri ine sinupita kwa nasombe ndakuza kuti ndikupita kwa mfumu sindakuza chocho ndiye basi afumu akakuza chifasa afumu ndiye ndafotokoza kale kuti ndafotokozeraso kale ndiye kuti mwina mwache nkhani ichi nditi ndimene yafuna kukuze gaga ukulambalalata siza makhoti sindikuziwa afumu angonduza kuti tabwera ni kuno sana ndiuze nkhani yake basi
Komana ningonena kuti mukazafuna kuti ino makoti mwanu mumutuluke mwantendere. Umboni wanu wonse ndi. Mukazafuna kuti musazazuzike. Chifukwa pena iyayo ndokupha, ndotani, ndotani. Zonse ndikuziwa ndine. Gaga. Usamapatikize chibwana ndi ntchito. Iweyo ukuzowa umboni wacho kuti umene iwe ukuziwawo. Ndipo kunduza kuti ndikazakufuna ku khoti. Ndizakufuna iwe ngati ndani ku khoti. Iwe umakuta ntchito ku khoti. Mtindo ngudilira. Ine mmene mjama ndikakhala mboni yeni. Yoti ndikanena chili chonse chifukwa tu mmafuna kuphedwa ndi inu. Osati chifunira ujaiya. Ukuti chanika. Koma iniyo mwina ni mitengo imene munachekera kuchokera kwanu kwa ngolowerako ndiye munapanga nsemphano. Mwasemphana ndi anthu achiwembu. Mapitaja amupha iye ucha. Sopana ineyo ndikayima kufotokoza zonse zimene ndikufotokoza apa. Muthindawi ndi wanyanga sana mpezemo. Anampeza uyu ndikuzamupa. Ine ndikayima kuzofotokoza mkhoti. Kodi Gaga. Ukuyankhula zambirimbiri ukuzungulira kudusa kutere amene anapha chifuniro ndi ndani. Nanunso muta anthawi ndanena kuti ndikuziwa. Ine ndi mboni yanu. Nimakusowa kuti ndikafika ku bwanji ku town ndikafotokozera mthinda mwamwayi ndapamene mwabwera pa. Chifukwa afumu ndiye namasula afumu amuzimu. Namasula yati chire ndikuauza. Afumu akuziwa? Akuziwa. Chifanyana kuti inu sima zo kumikipeza ndi. Tipange chonchi. Wana kuti nkhani zako zina umalipirisa. Koma iwe ndakuti unduza ulere. Gaga waterete. Ineyo ndikhala ndicho kuthokoza chapadera. Chifukwa kuti mwazi uku ndiye kulipirisa mwati kuzango nthokoza. Ineyo ndi ndicho kuthokoza chapadera. Yankhula amene anapha chifuniro ndi ndani. Bwana. Ndi nene? Gaga nena. Mole to mimi. Ndi mole. Chomati musimwa chilambe? Oh. Okay. Chabwino. Chabwino. Kumano inezo ima miseu mampambano. Sinema zikonda kwambiri. Bwana. Yeah, ineto ndi munthu olemekezeka. Sine munthu kuti ndadzingondo nazimveka taunana za no. Sinema kondwera nazo zimenezo. Sure wadita. Uli ndiana kapena? Ndine nawe. Okay. Okay, ineso ndine mwana mmodzi. Dzina lake Dola. Ndo wankulu nditu ali form 3. Nditu. Wachapano pano pasika kundisangalatsa monga ndani lero. Ndingakupempheni kuti nina tizikachezera ku nyumba. Mukadziwe koso ku nyumba bwanji. Mawa bwana. Lero bwanji. Chamuna lero mukangodziwako. Ani mawa kandiliti mukonza tsiku mubwera. Chabwino kuti mwati kuti tikangoziwa kwe. Nditata kondwera zangu. Okay. Mnafika kwa mfuna. Anapi? Bwana, kuna ungesa mbala? Maleka ndani nthawi. Ali bafupi. Rubadi. Kodi ana ajagale pa? Ajagale. Aje? Okay. Bitu. Bona napiri? Ino mwati munyumba tikuni? Kupalombe. Kupalombe? Pati. Kunsonyo. Kodi ni mambo sonyo? Ile kwa na mfungoto. Mbona mwana mfungote kuti ine mwandipeza basi. Kofusa kuti atonde. Ndapeza. Ine mwandipeza basi. Chabwino. Ine ndinali panopa. Koma chabe kuti ndinali ndiri kumuzi.
Eya, nazangosazika kwa bwana kuti ndipite dai kumuzi. Ndena muzi wa kumuzi umakomedwa. Nakasi timapita kwa nthawi. Inde. Ndinangopita ino kuja kubwera bwana nimene manena kuti ntchito yanu ndi khanga ndi panopata pesa munthu wina. Ndati nane ngodo umene ndimaudalira ndi umene. Malimbira ananchosa chifukwa chani? Ineso ndi zimene ndikudabwa zuto anapita. Kwini ndichani amuchosa chifukwa chani? Mina kapena muchosa mwina pa chifukwa zache zina kapena ngona nakuisa china chake. Koma bwana ndi amakuchula. Ina kudichula bwana amandikonda. Nditodi ndo. Koma simono anapita. Anawa pa kompano osipali apo bwana. Ana ndongojeza. Ongochei. Wanani mingawani. Ndito. Ndatikumana onsewa olokuchapa zovalako. Akadesa ne makhala poto. Ndongojeza apita. Ene wangobwera Chawino. Nditudi. Anapita. Ine musadandaule tigwire ntchito. Yachikulobola kumpese sana. Itigwira. Tigwira ndito. Anapita. Okay. Nditudi. Basi ningopanga zimene zinopitika nikupanga sana kuti makala salipo. Basi ingani baula mbeke makala nkati. Moto uzinyeka. Tabwino. Kusika. Ndimapita ndine. Tabwino. Mwamva? Musadandaule ine ndimatumika. Tabwino. Anapita. Musanena tayo seja bali kwatu ndikupalume neni wangu kuyangana niti. Jani. Ile ndingabweka nosa kupeza? Rich. Iwe tinagwiza na kuti jani? Sorry. Mafoni ako sose kutimise chifukwa cha? Phone ru makhanga linayo sa charger. Mbola yake nalimene. Ndiye wewe kuchita kuzozota kugwirizana. Phone ukasiya usa charger chifukwa chani? Epani mai. Ineyo umamune verses. Ali blanda imene yachitika. Blanda yake. Ororo kuteni kucha 2 days sakurani. Sakukona. Mala friend anga ina yake andibwereka ndrama. Nde kuti ndabweze ndaweja masiku achapezeka kuti atani avitirira. Eripita nokanena ari ku polisi. Ari ne nachita katenga ndrama nyimba mwakwawo erikhanga ndakachita kabe. Chifukwa chani wapanga zimenezi? Koya. Ndama zondizingati? Ndrama zambiri. Ndrama zambiri. Ndizingati? Zambiri. Dukunanga tungapereke bwana. Nditagwesa esene. Ukuseka kuona ngati ndinoneza. Wasipuni ngati wasipuni. Tangu ne ndama zondizingati. Ndrama yambiri. Ndrama yambiri kwambiri. Nditete ndikupereka fa kotana ndipasa fizi nde kuti nditha kungokupasa ukakasaka konza ndibwezera. Koma uzwa ndisakwike mavuto izi sizokukhuza. Sikuti ungandike mavuto. Besa ukabweza ukukuza ndipasa ukakasaka uyobola uthane naye nde kuti tizona kuti ndipanga bwanji kwathu kondizingonama akandifusa. Kumabe kwanu sotha upezeka palamwa. Sifunanga makolo kuti ayipeze fizi luni nkhani yovuta liwe. Nde wewe ukuona ngati kuti ndizona kuti udzingoenda chothawa chifukwa cha munthu wangongole. Kumadiru. Olapa pani maganizo zoti 1 week kuthakainisa kutani? Sakupezeka kuteni. Chifukwa cha nkhani yake ukhakhala? Nanga polisi azibwera kunyumba kwa ine nanga zimene. Ndikuza kuti tiyeko ndikubwereke fiziyo ine ndizona choyankha kwathuko. Ulitsiri atsitu. Iwe ukuona ngati kuti ine ndikunama ndikubwerekera tiye ndikatenge. Tafari katenga kwanu? Koma ndesi ndikafika apa. Nde kuti ndikangotenga ineyo. Wabwera mkazi. Tamatini. Kaona kayo kubwera. Palibe tamatini. Huku. Ulibe mutu. Asimfika apanga chonde. Yes. Chinakuzenga bwino na kuti mubwere mawa munthu uja ndikakambirana naye. Ndikuuzani. Kuni mtu wake umunena. Inu mkazi uja. Basi bwana yule mkazi uja mukumfuna. Oh yes. So my people. Munachedwa nayo sono program. Inetu ndachedwa saso pati post. Mkazi jana kumanai kale.
ndakumana naye kale the following day imene mati ndibwere kunoyo ine ndakumana gululu pansewu iwe kutsono bwaji maipiri ali anandifotokozera aja ndipo tinamba kukambirana pati pamene paja ndemoti yagwira mpaka natikana naye anabwera kunyumba tinakambisana china chiri era koma ndikuthokozeni sinangana ndiuza kuti andifotokozera sikuti inavuta sopoyambira yayi yaine chamundiganizire patapera tinagwirizana nawo kuti kangoti yagwira muzandiganizira koma inuyo ngati munamalizisa muno bweza munangomuza azinzeka mwafulumira ndinuyo mwafulumira ndinuyo ndiye chabwino inuyo ndine amene wapanga program yoteka ndina mesa ndapanga teka ndimaendesa ndine maina kuti inuyo musate njira yaine vaipiri vera vake inuyo mufuna muzembe sikuri muzo sikuzemba kadora kwakatha kupezeka sikuzemba koma tsopano inuyo program inayenika kukhala kuti mukabwera naye kuno mukamira naye china chichose ine ndikamabwera ngokhala kuti basi tundameneyi koma tsono kwira kunaka ngati ndekatsono ndagwira ntchito anabwera paipa sinamfotokozera kuti azimveka moto mwakuti maso ndikufotokozera kwambiri so maipiri anyway okay katola kanga kakatuluka ndikuonani sinkhani imeneyo amati kodi uku ku nyumba za polisi za papanani cheke chituka mwana achisana sopano kunguludi ndikupenta pacha nyumba za polisi akole palipa nyumba za polisi ukoko ndendi next week so kwina kuli kose itateke ndikuonani sikuti sikuti munopangeni chipongwe koma munambira ntchito ndiyembekezera wakhatetu samanamiza nsapano mukutenga ngati tambwale sinkhani imeneyo anthu ngati mukona kuti zinthu zayenda agent mmantaya mwaona uyo sakuyimba podi yapo ndo yagwiratu pana ndi koma amene paje muyankheni nankhani si tionana ndangoidula ndimuimbira nthani nake sopano mukaona kuti mwina mwake sindinabwere masiku muthaula kubwera pa 10 abwerani konkuja matola anachuka soti muzimangikayi mutangwera chiwadi ndikaona zinza kunyumba ndikuyamikireni munagwira ntchito basi katola kapezeka ndimene ndakuzina mutagwira kunyumba zonse ziyende bwinobwino ndione kuti zvathera apa ndendaona kuti mutono ndikakhulumu vaidiri ati koma nakunyatirani nathokoza chiwadi zabwino zonse akavavakasozofoira akuzivipeza kuti zimuyankhula mwana uja zikuyenda kusukulu kansikana kaja azikuyenda kodi munati ndani wenu mwana tiwashemwere yanga kumuzi ndimaphunzisa atu masamu atha kumabwera kunyumba tabwera naye ni kantimizani atha kumenya atu bwino amene uchayi okay zabwino bwino njemu yake ikhale choncho tathokoza mapiri tukoma ndono ngageti songa kuti chani nazambali kuti wamene yabwabuna nazambali kuti wachokapo asababu wachoka mwana sindikulowa mwana angali kuti nankatolowa ni lakazika banji malita mwana angali wachokapo wabira ukaenda naye iye angabwere kwati ukuzatenga mwana eno kulibe afuna chani kweni ndisa mwana ndo wake kuti azikhala wake unoseru kuti azikhala naliko kumene ndimatenga mwana amene uti unaliko iya sopano ukati ndi watose unaliko atenga bwanji mwana waine ukumbisa iye nazombe tangolowa tikambiraneni ndimenda bwako ndifuna mwana waine mwana ndi wainedwe ndifuna mwana waine sopano iye achimera pangira kubwera kuti uzatenga mwanene kulibe chifoya mtima ukwenda kukhala mwamba iwe mwana wako atatengedwa ndi munthu osakuti sukumuza uli isi ndi bambo wake isi bambo wake
akabanje bambaga yokuzo kumene nantenga mwana wani ndango muzandi nasombe akubuka nyumba mwa mwana wani chimene ndikufuna mwana wani nasombe sindikufuna chimene ndikufuna ni mwana wani nasombe asandi yesi natana naye namuze natana naye nasombe chimene ndikufuna ni mwana wani zondi yesa inayi nazombe abadde bakiri yaphankhende tangu wanda tiye ndiro wabwanji tati ndikambirana yose zimene zingamba kwa banja labwe abantu kunena chilungamo mawu fumu ndiye unamukhala sikumena manze kalicha mesi nasangasa chifanye ufumu wena kanane kukumpasa George ampase na Joe isa Joe mufuna dilule makosi muzi adwa makosi adwa ana kuzunguka Joe Joe ndo ovuta paja musaiwale kumanda yako gwiri mindi iyo ujandamena madula mu mitengo ndiye ampase ufumu kwa kitambo cha madam na iyo tu Joe ana Joe di Joe tu pesa kani paka na kwati di Joe inafika bene apatu ndo uluzo ufumu na lwa pano basuli majima mawo kumabe sio de amosi palibe nkani ya wadi Shamira mali nyumba mo ai mira sana joge po bene Shamira tubala sako ni mazo kumao yaje ukala nyumba bindiki tu basi hiyo ndo mangira ndo wazazi mangira ndijanisa ngo kala bindiki mulibe mwina desi tema hapa libe ya ali mweke na kanweza kujeza hapo ndani hapo Lezo wa ilima zindo ndofunikira. Marume. Kumukira siku lija ndikuguzana. Zawe. Ni makufusa za mimba. Mumakana eti? Ugoona zibenze uchite? Sungu tolole ina kuseli kumenda sazira kuseli. Sungu kodiza kuanda zipalipenda palipo. Sungu zakuti marume. Marume nenda sazira lero kuseli. Sungu tuzime. Kodi muntu akakhala ndi sungu amasanza. Iwe Shamira. Abe. Tabana ndikuti. Ine. Ndiye miezi ngati? Ndibe mimba. Shamira. Ndiye miezi ingati? Marume ni sungu zimenezo. Marume sili byangu na ndini. Shamira. Ndiye miezi ingati? Si mimba runi marungo. Shamira. Ndikufusa kuti ndiye miezi ngati? Ndiye miezi ngati? Yankhula. Shamira. Abe. Ndiye miezi ngati ndikuti? So kumva zimene ndikuyankhula? Ndikumva. Ndiye miezi ngati? Chabwino ndipange chonchi. Ndiye ndani? Shamira. Abe. Ndikuti ndiye ndani? Okay. Malume. Malume. Ine muntu asandidaise Yesu. Nizona ndi mimba dali. Sine kutanthauza zimenezo iyayi. Ndikunena kuti Mungu olowa nyumba mulongeze zovala zake iye yanyamuka azipita. Ine zoti ndizikangana ndi anthu sindikufuna. Pangati zimenezo malume. Kumara bana. Mafanda nkweji na zake. Ukufuna so yankhule kuti chani? Tayankhula nitimve. Mimba ndaba msibompa. Iwe, ufuna ne kuti chani? Unamba kunana ndini? Namba ndakupotsa kolo kuchipinda kwako ine? Nanga tuna kunana. Sono ema ndisikana. Maona? Sanga bange chiri chonse. Akakhala wawa ndende achikulire awonde sitingana mizire ulopata vuta pangatani awa sitingana mizire umaza kuti awa amayi anga aine alongwawe iniye nindi awa sanga pange zimenezo ya ndozungula mutu alibe mimba wangu wangu kwangale simu zako wantu Shamira ukuti chani nduzabuka mzee Shamira inena nduzabuka mzee chani ine nduzabuka Shamira inuzano zimaya kufusa nezi ndikuza Shamira abe ukuti bwanji Shamira abe ukuti chani
Malume ntangu ndani. Malume musiye naye yakula. Malume ntangu Shamira okuti chani? Shamira. Ndio jiswa. Zaji bwana. Yandani? Ndio jiswa. Achisaja. Inuyo. Malume zimene zozona? Malume huyu yangu nina. Inuza mtu. Malume. Inuzona kuteko kumuchingira kukose kuja munali mukuyenda naye. Sinu mmanduza kuti uyu ndoipa. Sinu mmandi fotokozera pano kuti yeye amenda ndi amuna ambiri mbiri kumuzi ena ali kumuzi. Sinu mmanduza kuti ndikhoza kufa. Ndene ndikapanga. Ino ndi amene mmafuna kufa. Ino ndi amene mmafuna kufa. Sopano malume chimene chikundikhuza. Nkhani ikapeza apongozi. Ayilandira bwanji kumuzi. So malume iya peza so bwanji nkhani. Ineto ndi amene nditi ndinene. Ayaya ineyo akazi ya Matina ineto ndi afotokozera nkhani. Manika malume ineyo ndi afotokozera. Chifuka ukoko ngati ndesi ndifotokoza mbiri imene iipe ndi yamutinda. Ine sine mapangado nonsense. Mukuziwa tsobo nobwino. Manika malume zisunga nangaseti panja apa pete sunga kuti imene tikambirana. Palibe so kuti tikambirane timakambirana natu sabwino bwino. Apo pazikuoneka kuti zavuta. Ndiye pafika mwana ngasipanja pa. Inuyo mungotenga malume mveserani. Kodi kwina kuti makamba tiri kuti. Tayambira nkhani ndi. Ino simaza kuti fika ku. Mapangano simaziwa kuti sasa masaza kuti maziwa kuti simaziwa osungu ndiye papa waulula sobano kuti ni mimba ndiye chimene chikufunika pano inuyo ndi Shamira mulongeze zovala zanu mukasake nyumba yanu alendi muzikakhala malume zafika pano kwa zafika inuyo simungamwe akhale nyumbamo anthu awiri ngati banja ndiye ineyo zikhala ngati kuti nyumbamo ineyo ni nyamata wanu wa ntchito ine zimene zisinga lole ndikukupasani mwezi umodzi ndi Shamira mpange chigadizo chanu mpeze nyumba yanu muzikakhala muzipanga zanu nyumba manga sindikufuna mone awiri ndakuza ne sikuti ndiko kaya kukula mimba kuti ndi munthu wankulu kaya kubadwa kale usikuti uzona ngati chiti chose iwe ndi chako iyayi ukumva malume ndakuza zona Shamira zona mpaka na mimba kuitengera nyumba momo ineyo ndili momo ninakuzangisha ninakuzungu mtina ndovuta Ndovula Yesu ma. ndio kupanga suzu mukuza suzu Yesu ndio mafandi sauzi. ndio zona tu Zona ndio kazanga